İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kara turp ve baldan doğal öksürük şurubu yapmayı deneyeceğiz. Bunun için malzememiz bir tane kara turpumuz var. Bunu kullanmadan önce iyice yıkıyoruz. 2 kaşık balımız var. Bendeki çiçek bal vardı. Çiçek bal kullanacağız. Sizin evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bu formülü birçok yerden, televizyondan, internetten izlemiş, duymuş olabilirsiniz. Bir kez de birlikte yapmak istiyoruz. Önce turpun alt kısmını böyle kestik. Sonra kapak olabilecek şekilde turpun üst kısmından yine bir kesik yapıyoruz. Sonra aynı birçok halk dilinde de olduğu gibi kavak oyar gibi bunun içine oyacağız. Çünkü içine balımızı rahatlıkla koyabilecek bir kıvama getireceğiz. Videomuzda fazla süre tutmaması için bu işlemi ben yapacağım. Biraz sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yakından çekelim turpun içini. Gördüğünüz gibi biraz derin yaptık. Kenarlarından, etli kısmından çok fazla almadık ki yani içindeki öz suyunu fazlasıyla verip balla karışımı sağlasın diye. Çünkü çok fazla oyarsak bu sefer turpun öz suyu daha az çıkacaktır. Birçok yöntemde televizyonda veya diğer kanallarda gördüğünüz gibi altından bir tane delik açılması genelde söyleniyor. Ondan sonra bir bardağın üzerine oturtup aşağıya sıvının birikmesi söyleniyor. Ama biz bu tekniği kullanmayacağız. Çünkü öyle yaptığımız zaman maksimum 3-5 saate kalmadan turpun içindeki bal kendi öz suyuyla etkileşime girmeden bardağın içine akacak. O yüzden biz altında delik açmayacağız. Balımızı içine koyacağız ve sabaha kadar bir gece boyunca içinde kalacak ve böylelikle daha iyi bir etkileşim sağlayacak. Daha sonra sabah bu şurubumuzu başka bir bardağa boşaltacağız ve kaşıkla içimini sağlayacağız. Bunu 2 yaşının üstünde çocuklarda da yetişkin insanlarda da kullanabiliriz. Çünkü bal olduğu için 2 yaşın altındaki çocuklarda bu karışım uygun olmadığı söyleniyor. Sabah aç karnına 1 kaşık kullanacağız. Eğer öksürük çok şiddetliyse sabah akşam da kullanabilirsiniz. Şimdi balımızı içine koyacağız. Bu turpu 2 kez kullanabiliriz. Sabah almış olduğumuz içindeki sıvıyı aldıktan sonra tekrar aynı işlemi uygulayabiliriz. 2 kezden fazla kullananlar da var ama bence 2'den fazla turptaki öz su kalmıyor. O yüzden 2'den fazla kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve öyle yapıyorum. Sizler de nasıl uygunsa o şekilde kullanırsınız. Eğer benim taktiğimi dinlerseniz 2 kez kullanın en uygun şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde tabaktaki bütün balımızı aldık. Böyle bir bardağa dengeyi sağlaması için oturtturduk. Ve üzerine kapağımızı aynı şekilde kapatıyoruz. Hatta şöyle birazcık kenarından ufak bir parça alarak şöyle biraz da hava almasını sağlayabiliriz. Bu şekilde şuradaki parçayı da alayım. Şimdi bunu oda ısısında ben mutfakta pencere kenarında bekleteceğim sabaha kadar. Çok fazla sıcak olmasın. Oda ısısı yeterli. Eğer evimiz çok fazla aşırı ısınıyorsa biraz serin bir yerde beklemesi daha uygun olur. Sabahta tekrar şurubumuzu nasıl alacağımızı ve nasıl içeceğimizi tadı hakkındaki bilgileri vereceğiz. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık 12 saat kadar beklettiğimiz turpumuz şurup haline geldi. Balı biraz fazla koyduk herhalde. O yüzden birazcık bardağın içine taştı.
Şimdi ne yapıyoruz? Biraz yakından çekelim şurubumuzun kıvamını. Gördüğünüz gibi böyle sıvı bir halde. Şimdi bunu bir çay bardağına boşaltacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Tekrar bunu içinde kalanı da buraya aktaracağız. Çünkü turpumuzu temizledik, yıkadık. Bardağımız da temiz. Bu turpu bir kez daha bu şekilde kullanabileceğiz. Gördüğünüz gibi sağlıklı ve sağlam. Bunu öksürüğün şiddetine göre günde 2 defa da alabilirsiniz. Ama normal bir öksürüğümüz varsa sabah aç karnına bir ölçek alacağız. Şimdi ben tadına da bakacağım ilk önce kendim. Tadı çok güzel. Böyle şekerli su gibi bir şey olmuş. Şimdi Elif de içecek. Ve biraz da Kerem içecek. Kerem içmeyecekmiş. Arkadaşlar aynı zamanda bu turpumuzu balını gidermek için, tatlılığını gidermek için yıkayıp salatamızda da kullanabiliriz. Boşa çöpe atmayın. Rendeleyip ya da doğrayıp salatanıza katıp sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz bu kadar. Herkese acil şifalar, sağlıklı günler diliyoruz. Başka bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.